smítí anhaidh sin mar taobhlomsa tá plúcham agus nuair a bhíon me se amuíon na Sráideanna agus bíon duine caitheamh thobac an acadómsa éiríonn má clú níos masa. Man bhfuil daoine ag caitheamh in áit na phoiblí is tóthar nach sppraig for daoine yoga thobac a caitheamh. Chuann sé isteach orm mas mbeadh dóthar dhéanamh dod a hainse Janny ag na Jan ormsa is nos ansaach é atá cosasa agus ní séí. Go sé skitbach Santa cumá go dearan daoine ó ceim sa táí tan ceard agam, ó tá tan ceart sin agad, but tan ceart agam sa híon sí hard gan an touch sin a bheith an seagas leithis do rud.